Spank. Nice. Oh, man. Dwi'n neud hwnna ar blaen. A Rodri a fi am gwcio'r octopus, gathon ni'n y farchnad gyna. Yes, Rodri. Reit. Ti'n cael gegin? Ie, mae fe'n clas. Rhyw 80s dalithion ynddo? Ie, ydi e. Da ni am barbecueo'r bad boy ma, ond gynta, da ni am berwifo mewn stoc efo lemon, garlleg, nionod a dail be, fel bod o'n dendar neis. Oedd rhywbeth o ffilm Alien ynddo? I gyrdio'r coesa, ti fod i ddipio nhw yn y dŵr gynta. A ni'n just rhaid rhyw dync bach, ddo ti'n rhoi hynna'n cyrlio syth bin. Waw. Un arall am look. Waw. A fewn eich di, met. Yn rhoi dim bach o tatws ar y pwysau fel lawr. Dwi'n pwysig cadw fo'n submerge, ynddo? Ie, of course. Llwyth o parsli ar ei ben o. Os beth dda. A ceiad arni. Ar ôl hanner awr yn y stoc, Waw. mae'r pwlpod i traws newid. Ac yn barod am y barbecue. A, met! Ond dim yn dywydd barbecue, ia. Ma'n o dim yn twydd dalitio fatha Cymru. Mae'n stido bod o. Iawn ta. Prepio rhywun o'r salsa. Salsa dalega. I fynd efo'r pwlpo ma, da ni am wneud salsa dalega, sy'n gymysgedd o nionod, tomatos, stoc o pwlpo a chorizo lleol. Hwna ni. A da ni roi'r tatws o'r stoc yn y badall fyd. Do's na'm byd ym diwast y fama. Just creu gwely. Just creu gwely bach. Dod off y tân. Dyna chili o tan ma'r pwlpo'n barod, e? Wan, amser i baratoi'r octopus. Sbia Waw. ar un o'r tentacles. Wel, yn edrych yn clas. A'r cross-section, y cig, y brastar, y croen. Ie. A mae'r settlers mae gyd jyst yn mynd i caramelisio, mynd yn crunchy, crispy. Chydig olew ar y coesa, ac ar y tân a nhw i sislo. A'i gadw nhw'n juicy, dwi'n beistio nhw efo dail be a'r stoc. Spank. Nice. Oh, man. Dwi'n neud hwnna ar blaen. Allai cael go? David, spank away. Woo! Oh. Mewn ar coesa i badall y tatws a'r salsa galega, cyn gorffan efo parsli, croen a jiws lemon. Yes! Waw. Mae hwnna yn edrych yn amazing. Mae fe ar ôl clean clas, mae fe'n edrych yn clas. Mae hwnna'n ni blasu. Mae'n reit emotionals, di. Dwi'n bod yn breuddwydio am cwcio pwlpon yn dalithiau. Mae hwnna'n celf, hwnna. Celf. Reit. Crwch yn off o fi yn darn juicy o pen. Sut o dde? Met, dwi'n mynd i ddeud yn byd, ond ti'n cael hwnna'n tell, Waw. Mae'n cyd, ne? Cyd solid, ti'n gallu cymryd blas, gallu cymryd mwd, gallu cymryd tân. Oedd hwnna'n tân ffyrnig ar hwnna am ryw 5 munud da. Ond mae'r blas yr octopus dal yn disgleirio, dal yn sgleinio. A mae'r chorizo jyst i toddi fewn i ryw liquid delician umami. A ta be, yn y marchnad heddiw yn y pulperia, oedd yn special iawn cael y pwlpo, diberwi, sprinkle bach o pimento yn halan, olive oil. Ond rhaid i fi ddeud de, mae hitio fo, fydde bach o tân a mwd, sizzle, spank. Just mynd o fi'r lefel nesa. Honestly, mae hwn yn absolute class. Waw.